E Mihó 2020 ta presentá e nominadonan pa e mihó artista maskulino, Buchi. Ainda mi ta love you mi ke bel bo Bo tin mi bon di loke ku ta special. Dongo. Bo sa ki mi ta kora, kuma ta abri mi peshi na mi kara Kon antes nan yaba ta bel mi tur e kara chi kaba. Rech Kalash. Devi Dev. Mi ta bira bolta un pito pa sinti mi bon Tok tin hopi niggas jealous nan ke beef di con. Mi nomber ta Tiona Fernand presentando e miho artista masculino 2020. Y e ganador ta Rich Kalash. Pabien Rich, sigui ke bon trabou. Bon bon tardi, bless up, ta bosa nigga Rich. Pa kuminsá mi kere bisa tur hende danki, danki pa por a vota pa mi, boso a saka bo tòg. Sin boso mi por hasi kon aki posibel. Anto ya, souiso danki, sa tòg, danki na henter mi team ku ta ku mi, henter Kòrsou ku ta support mi. Mi yunan tambe ku ta na mi forsa pa mi por sigui pusha ku nan. Anto ya, bo sa kaba tòg. Pa Parera City, shòrda na Parera City ku ta e tur tur ku mi tambe. Bo sa kaba tòg. Nos ta apresiá kada un kos chikitu.